Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗршыври выльӑх-чӗрлӗх таварне калӑплакан усламҫӑсен электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмне куҫмалла. Хальлӗхе Меркурий патшалӑх программипе Чӑваш Енри 1500 вырӑнта усӑ кураҫҫӗ. Ҫак тытӑм мӗн тума кирлӗ, ӗҫленӗ вӑхӑтра мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма май пулать? Ял хуҫалӑх надзорӗн ӗҫченӗсем организаци ертӳҫисемпе усламҫӑсемпе сӳтсе яврӗҫ ҫакна. Электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗ сӗт-ҫу продукцине, аш-какай пахалӑхне туса илекенрен пуҫласа туянакан патне ҫитичченех тӗрӗслеме май парать. Малашне документсем пуҫтарса вӑхӑт ҫухатмалла мар. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗпе республикӑра 2015-мӗш ҫултанпах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ контрафакт продукцийӗнчен хӑтӑлма, конкурентлӑха ӳстерме пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Система Меркурине пӗтӗм предприятисенче аталантарса освоить туса ярас пулать. Унсӑрӑн продукци пирӗн республикӑра пӗр предприятинчен тепӗр предприятине илме питӗ ансат пулать. Хальхи лавккасенче суя таварсем те чылай чылай сутӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку система, ҫак система Меркурий вӑл ҫав суя таварсене ан сутчӑр тесе пӑхса тӑрса вӗсен тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсене. Ку тытӑмпа килӗшмерӗ пулсассӑн специалистсем, предприяти специалисчӗсем вара вӗсем штрафа ҫакланаҫҫӗ. Хут ҫинче документсем пулмаҫҫӗ. Ӑна пурин те ӑнланмалла. Предприятисен те, садик-шкулсен те, социаллӑ учрежденисен те пурин те ӑнланмалла. Каласшӑн, пурин те ҫак системӑра пулмалла. Логин пурин те илмелле. Унсӑр логинсем пулмасан унта ӗҫлеймеҫҫӗ, тавара илеймеҫҫӗ. Ҫак тытӑмра ӗҫлеме логинпа пароль илмешкӗн вырӑнти ял хуҫалӑх надзорӗ пулӑшӗ. Меркурий ӗҫне кашни тавар туянакан тӗрӗслеме пултарать. Ӑна валли кӗсье телефонӗ ҫине QR-код вулакан хушӑм уҫласа илмелле. Апат-ҫимӗҫ ҫинчи QR-кода ӳкерсе илмелле те тавар пирки пӗтӗм информаци телефон экранӗ ҫине тухӗ. Меркурий программа пулӑшнипе апат-ҫимӗҫе ӑҫта туса кӑларнӑ, вӑл мӗнле тӗрӗслевсем витӗр тухнӑ тата ыттине те ирӗккӗнех пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.